Білімге ұмтылушы достары, экраннар аша тамшашу интеллектуаль көңіл аш тапшыруы сәлемле. Хайырлы күн, исәнмісіз? Хөрмәтле достар, бүгін дә бирдә безне білім ярышы көтә. Командалар инде әзер, олар белән без дә танышып китик. Бәйгебезнең бүгенге хуҗаларын сезгә тәкъдим итәм. Казан шәһәренең Совет районында урнашкан 187-нче лицей укучылары һәм шулай ук 125-нче гимназия кызлары. Олар биредә һәм үз-үзебезгә кеше алкышлар. Кызлар, кайфләр ничек? Уенга әзерме? Әйе. Әмма менә бер шартны үтәргә кирәк уенны башлар алдыннан. Нәрсә микән ул? Танышырға. Танышырға, әлбәттә, һәр бер очрашу танышудан башлана. Безнеке дә искәрмә түгел, шуңа күрә 125-нче гимназия кызлары сезгә сезне тапшырам. Минем исемем София. Минем исемем Камила. Минем исемем Айзиля. Безнең командның исеме Сәйлән. Сәйлән командасы безнең каршыбызда Айзиля, Камила һәм София. Бүгенге уенда сезгә уңышлар телим һәм әлбәттә көндәшләрегезгә дә мин уңышлар теләргә мәҗбүр. Һәм сүзне дә үзегезгә тапшырам. Минем исем Ләйсән. Минем исем Алина. Минем исем Ралинә. Сезнең команда? Ритм. Сезнең команда Ритм. Ралинә, Алинә һәм Ләйсән. Әлеге алкышлар махсус сезнең өчен. Күргәнегезчә, бүген студиябызда гел гүзәл затлар. Шуларның тагын берсе белән таныштырасым килә үзегезне. Уйныбызның эксперты. Казандағы 188-нче лицейның туған тіл һәм әдәбиәт оқытушысы, педагог-инноватор Эльвир Асхатқызы Ғибадуллина. Қызлар, сізге мұражағат итәм. Ойының бірінші үлішін башлап жібәрәбіз һәм бу турда біз сізнің үшін ғымуми сұраулар әзірләп қойдық. Ғымуми сұраулар нәрсе дегенін аңлата. Барлық сұраулар түрлі темаға, түрлі фәннерге қараған болашақ, әм әлігі темаларыны біз экранда да көрешекбіз. Әмі бір неше мезгілге ғына. Сіздің түп бұрышығы шушы минутларда, шушы мезгілерді істе қолдырырға, қойсы теманың қойда орнашқанын. Барысы да шоқмақлар артында ешірінген болашақ. Сұңынан сұрауларға көшкенде сіз теманы, яғни шоқмақны өзігі сайда болашақсы. Сөйлештік ме? Әйе. Әзірмісіз? Әзірмін. Дұры жауап бір бал білен бәйліні иқтибар экранға. Бүгін сізге әзірленіп қойған темалар экранда ғаплатуға ижаты инглиз тілі, музыка, шәхісләр, милли ашлар, мультфильмнар, география, әдәбиәт, қазан, татар тілі, ботаника һәм зоология. Алашыламы темалар? Сіз бүтінлей яратмаған, бүтінлей қабыл өтмеген темалар бар ма? Әлке аларыны шунда ұғалып қойар бөз сұрауларына? Йоқ ма? Барысында қолдырабыз. Барысында қолдырған ұшырақта қар як команданың алтышар бол тұқлау үмкенлігі болашақ, яғни барлық сұрауларға дұрыс жауап берселер. Нәшінді үмітті, шынды тілекті біз башылап жібер. Біз білім алышын, әм бірінші сұрау қойса команда башылай. Едегі сәйләнлерден башылайбыз. 12 шақма, 12 тема. Тоғызыншы сан, Қазан. Тоғызыншы сан, һәм сіздің шәберді Қазан темасы ешірінген. Қазан командалары бүгін бірді, һәм темасыда тұра келе. Бамын ұрамы әлі қойса атама білен аталған. Күнші, зұр проломны, Куйбышев, астрономия. Біздің жауап зұр проломны. Зұр проломны деп қабу өтеп, сіздің жауапны қуарайбыз экранға, һәм дұры жауапны білебіз. Құтлайым сізді үшін ке ойының тәуге балы нәқ сізді Сәйлән командасы, бір бал сізнікі. Ритм командасы. Біз екінші нөміріні сайлайбыз инглиз тілі. Инглиз тілі деп ойлайсыз, сіз қуарайбыз. Һәм сізнің үшін шынан да инглиз тіліне қораған сұрау. Ұнықлар сөзі инглиз тіліне нешік тәржіме әйтілі? Grandchildren, son, daughter, яйсі great-grandchildren. Біз бірінші нөміріні сайлайбыз. Қуарайбыз, тікшіребіз. Қабойттік сізнің жауапны жауап дұрыс, хам бұл ұшырақта сізге бәлкі дәрісті бешілі қойған болырлар еді бізді әйсі бір бал. Қызлар,
Без алтынчы саны сайлыбыз. Алтынчы сан. Қарайбыз экранға. Мультфильмнар. Мультфильмнар құрылға яратасыз ма? Ие. Шайын тывада қарайсыз ма мультфильм? Ие. Қайсы мультфильмнар айрушы яратасыз? Бүтінісін. Әді топшыруларға келгенде мені бірсін ең яратқанын сойлап аларға керек. Тамшышу. Тамшышудыр бәлкі бек. Нешектір ұялып қына, ұялмасқа керек. Бек яратып қабы өтеміз бұл жауапны. Тамшышу интеллектуал көңіліш топшыруын яратып қарайсыз екен. Біз бек сейіне біз әйінде қуатнашырға да келгенде бек ректі. Сізнің үшін сұрау қам 4 рәсім экранда. Бремен музыкантлары әкетінде қойсы жан есі юқ. Ұл нәрсе. Біздің жауап бірінші. Сіздің жауап бірінші. Ол нәрсе дегені де ойшықларға керек мен шой рәсімге ғене қорап. Бұл мультфильмде ат юқ. Демек, бұл мультфильмде ат юқ деген жауапын қабыл етеміз. Ектебар білен қорайбыз экранға. Экранда ойрым түз білен белгіленген жауап. Ат бірінші сон білен сүретленген еді. Ишек әтеш қам үт әлігі мультфильмде бар. Біз аларына яқшы білеміз. Әфәрін, бір бал сізнікі. Қызар, сойладыңыз ма? Қайсы шақмақ ұнайды? Бесінші. Бесінші шақмақ сіздің үшін? Қам қарайбыз теманы. Миллиошлар. Қайсы ризық француз қолыға ша. Ол неше ғатала? Татлы ризықлар экранда. Біз бірінші нөліміне соларға бұлдық. Эклер. Біз яғни ресторанда шекілі бірінші номеріні сойды. Біз эклер қарайбыз экранға. Дұрыс жауапны білеміз. Еклер француз қолы ғошы қолған рәсімдерді де бірсінен бірсі тотлы резіклар мафин толқыш қалеба қам құймақ. Сіздің жауап дұрыс бір бал. Сіздің кәміне тотлан ауышарға құшмайлар шылай ма? Әмінда бет бір бал кетірі. Егіттер қызлар деп әйтірейім қызларғына. Бүзәл қызлар. Оныншы? Оныншы шақмақтан ашабыз. Сәйлем командасы мұқсыз сізнің үшін қуарайбыз. Хәм жауап беребіз. Тотар тілі. Шишме ағуын білдірген оғаз ертімі қуайсысы. Жим-жим, елт-елт, шық-шық, шілтір-шілтір. Дүртінші санны сайлыбыз шілтір-шілтір. Қуарайбыз, текшіребіз. Әфәрін, бір бал сізнікі. Әмшіраттағы сұрау ритм командасы сізге. Ритегіз үшінші. Үшінші? Ем. Экранға иқтибар. Үшінші шоқмақтың ойшабыз. Музыка. Бұлардан қуайсысы қыллы музыка ойын құралы. Баян, арфа, саксофон, бұрғы. Біз екінші. Өмірні сайлыбыз. Екінші санны сөйлейсіз, бірде арфа. Қарайбыз қам тек шырайбыз. Құлы музыка ойын құралын тұрға керек еді сізге. Аның әресімі экранда қам бір бол. Сізнікі. Қызлар әзірмісіз? Әйе. Сізнің шоқма? Біз 12-ші санны сөйлейбіз. 12-ші сан. Ошабыз. Зоология фәніне қораған сұрау қойсы жоны есі саваннада еші ұл нәрсе. Икінші сан арслан. Икінші сан арслан. Саваннада еші, шылай ма? Ие. Қабыл етеміз. Қарайбыз экранға. Арслан саваннада еші жоны есі. Бір бал, сізнікі? Әйдегіз дүртінші. Әйдегіз. Дүртінші шоқмақ. Әм сізнің үшін шәқіслер. Экранда 4 фото сүрет көресіз. Әлігі шәқіслерінің қуайсысы танылған композитор. Ол кім? Яғни оның есімін отарға керек болашақ. Танылған композиторның фото сүреті бар. Тәқдім етілгендерден. Бәлкі дүртіншідір Фарид Хирулин. Текшіріп қарайбыз ма жауапны? Әйе. Демек, экранда 4-ші санасында Фарид Хирулин сүретленген.
Амул танылған. Композитор Ильхам Шакиров, бірінші сан білен берілгенін Марсель Салимжанов, икінші рез фото рәсімді, айында үшіншісінді Равиль Шарафиев, сізнің жауабдырыз бір баушылайық, сізнің командығыз пайдасына кете. Шираттағы сұрау. Қойсы шақмақ қалды? Жетінші шақмақ не олабыз? Жетінші шақмақ. География. Ихтибар сұрау. Қойсы күл дүниада тиранлігі бойынша икінші орында. Байкал, Ысық көл, Каспий, Танганика. Танганика. Побытя бы жауап, на ихтибар экранға дырыз жауап. Шулайық, Танганика. Бір бал, сізнігі. Әлі сұраулар бар бұл үште, шыңа да көрі сізге мүрәжәғат итәм ритм командасы. Әдекте, сегіз. Сегіз. Сегізінші шақмақ, хам. Бірді, яшырынген тема, әдәбиет. Қойсы әсәріні Фәнис Ярулин язған. Оқтын бұйық, біргін әсәғатке оқшарлықлар турғай қортаямы екен. Әйдәгіз бірінші. Біз көршіндей қызық әйдәгіз дей башлайбыз. Мен де әйдәгіз дейм жауап берірген мәжбір қорайбыз қам текшірәбіз. Оқтын бұйық дейм өлейсіз сіз. Дұрыс жауап сізді шуңа бізден бір бал. Қызлар сәйлен командасы. Екі сұрау қалып бара бұл үште. Біз 11-ші санны сайлайбыз. Сіз 11-ші шоқмақты сайлайсыз, қорайбыз. Ені фото сұрау. Ботаника. Қойсы өсімлік қияқлылар қойелігіне кірі. Бұдай, күнбағыш, бұршақ, суған. Фото сүретлері берілген, бәлкі сіз нәқшыларға негізленіп, қияқлылар қойелігіне кірген өсімлікті табалырсыз. Бізнің жауап 1-ші бұдай. Бұдай, қорайбыз экранға. Жауап қабыл етілді, жауап дұрыс, хам. Бір бал шулайық сізді. Енді сіз бұл тур нәтижелерінде 6 бал тупладығыз. Құтлайым сізді, күндәшілерге көшеміз 6 бал туплар үшін сізге не бары? Бір сұрауға дұрыс жауап берге керек болашақ қазір үк. Ихтибар экранға, хам Ғабдулла Тоқай ижаты. Ғабдулла Тоқайның Шаян пысы шиғырында қуыршаққа көлмәкті көші қыз кім есімлі? Нәсиме, Ләмиға, Кәриме, Фатима. Сейініп қабылыты ғызәлігі сұрауыны жауабында білесі, шылай ма? Әйе, екінші нөмір. Қарай біз экранға? Ләмиға есімлі қыз тұрында сөз барайды. Әлігі шиғырды бір бал сізнікі, сізні шулай оқытлайым шынки. 6 бал, бірінші тур нәтижелерінде. Құрметті достар, есеп 6-6, хам біз көшеміз екінші турға. Біз тапшы шоу интеллектуал көңіләш тапшыруының екінші турын башлап жібереміз. Қызлар, сіз әзір ме? Әйе. Біздің қарапшы достарымыз шулайық әзірдір деп білем. Хам сізге сұрау, сіз социаль жүлтерлерде отырасыз ма? Әйе. Оларын түрлі қолланып бұла. Біздің тапшыруда есе біз социаль жүлтер оша сұраулар, яғни видео сұраулар олабыз. Оларының авторлары да танылған шәхісілер, бізнің ешташларыбыз, сәлетлі милеттәшларыбыз, хам блогерлар. Бұл үлішті дұрыс жауап. Екі бол білен бейленәшек, хам сұрау логикаға негізленген болашақ. Шуңа көрі сізге екілеті ектибарлы болырға керек болашақ. Сияштық мен? Бүгінгі ойынға сұрауларының Монзара тапшыруындағы Дария сәхифасын алып барушы Лейсан Хүснурина, хәм танылған алып барушы Марсел Ахмадулин әзірледі. Иқтибар экранға сізден башлап жіберебіз ритм командасы бірінші инста сұрау. Сізнекі компьютераны өзі сайлап алашақ. Қайырлы күн, есенмісіз сұрау. Джордж Вашингтон, Людвиг ван Бетховен, Уильям Шекспир, хәм Гарри Поттер. Әлгі есімлікте кім ортақ? Сұрау яңғырады. Түрлі есімлер, түрлі шәхісілер. Қойсы сұдыр бұл есімлікте ортық, яғни ялғыш кіріп қалған. Біз Гарри Поттер деп ойлайбыз, шылынки ол актер. Қарайбыз экранға, дұрыс жауапны авторының өзінен білебіз. Әлігі есімлікте Гарри Поттер ортық, шынки ол ойлап шығарылған персонаж. Осы да ол актер түгіл ойлап шығарған персонаж. Әмі сіз жауапны дұрыс бердігіз. Екі бал сізнікі, шыңа көрі Рәліне Әліне Әлейсен. Құтлайым сізні екі бал. Қызлар, шираттағы сұрау сізнің үшін. Ихтибарлы болығыз, қарайбыз экранға. Бүгінгі ойынның қатнашыларына оңғышылар тіліп, сұрауына яңғыратам.
2 санына қарағаш, қой шын ун деп айтабыз. 2 санына қарайбызда, не ішләптер яңғыратқанда ун деп айтырға мүмкін біз. Нендей сұрақта, нәрсеге қарайбыз? Индер версия бар кебек сізді, айдағыз тыңлап қарай. Сағатқа қарағаш. Дұры жауапны қарайбыз. Механик сағатлардағы 2 саны белгілі болғанша 10 минуттан білдірі. Шоңа көре цифрлаттағы 2 саны қарағаннан сын, біз аны 10 минут деп айтабыз. Ең мұхимы сұрауны дұры саңларға. Шулай бет. Иқтибар білен тыңларға, дұры саңларға қам шушы шырақта сізді дұры жауапқа келдегіз. Сағат турында сөз бар айды бұл сұрауда 2 балл сізнікі. Бұл сұрақта енді ол ұнға бірнешекті әуірлі алмай, шолай 2 болып қала шақты қызғанышқа қаршы. Әмі қытылым сізнің үшін ке бұл турында сіз 100% нәтиже білін тәмамлайсыз. Қам ғымуми нәтиже 8-ге. 8 біз дәвам етеміз 3-ші тур алда. Үшінші түрні башылап жіберәбіз, қам ғырматлы қатнашушылар, олда сізіне олдышар рәсім күті. Рәсімлеріні сізге иқтибар білен қорарға керек. Не үшін? Чүнкі сұңынан шушы рәсімлерге негізленген сұрау болашақ. Алашыламын? Әдемек, сізге әлігі рәсімлеріні қорағанда барлық предметларыны, түсілеріні, детальлеріні, сұйфатларыны барысын-барысын ісе қолдыра керек болашақ, емі? Иқтибар білен қорайбыз экранға, сізден башылап жіберәбіз, сәйлен командасы. 6 рәсім, 1 сұрау, 1 бал. Рәсімдер тәмәм. Исе қолдырып болды ма? Ие. Сұрауға жауап берге әзір ма? Ие. Ойсан сізнің үшін сұрауын да яңғыратам. Екінші рәсімді нәрсе сүретленген еді? Әлігі ұл сұрау тұғыл? Әнхәріфі, әм қыз. Әм сұрау да нәм екінші рәсімге бауышланған болашақ. Екінші рәсімдегі әнхәріфіндегі үшләпә нендей түсті әйді? Шәмәхәтісі. Қарайбыз экранға қам тек шырабыз біргәләшіп. Ән қарифіне қарайбыз иқтибар білен. Экранда ән қарифі сара тісті, қызның күлмәгі шәмәқа тісті. Шыннан да әйінді шләпәге келгенде ол яшіл. Қызғаныш, бұл шақта бал тұпла болмады, әмі алға таба біздің тағын бір тұр күті көлемлі тұр алты бал тұпла өмкенлігі. Бұл ашақ қызлар сізге көшәбіз ритм командасы. Аналогик берім. Алты рәсім, бір сұрау, бір бал. Рәсімдер, тәмәм. Сәйіргіне елмайып тұрасыз. Барысында істе қолдырдығыз ма? Әйе. Демек сұрауға әзір. Әйе. Ол рәсім көрдегіз, 4-ші рәсім турында сөз алып барырбыз бұл шырақта. Шынке сұрау, нәқына 4-ші рәсім бойынша. Барлығы 4-ші рәсімді, неше карандаш санадығыз? Дұрт. Демен, дұртыншы рәсімді, карандашлар санында дұрт. Ие. Барыбыз экранға. Иқтибар білен қорадық. Дұрт карандаш төптігі әлі, демек, сізнің жауап дұрыс. Дұрт бал беребіз ме? Ие. Бек берер едікті. Әмі бұл тұрға қоралған балар саны бары тек біреугіне 16 бал тұпла өмкенлігі болашақ командаларының 4-ші турда әбіз дәуам етәбіз қам нәтижелерге көшәбіз. 3 турдан сұң есеп 9-ға 8 қам ритм командасы әлігі олда. Әферин командалар!
Бездән жиңуші есімі белгілі болашақ аманға қадар тағын бір-бірімні өтерге керек бізнің қатнашыларға. Құрметлі командалар, Сәйлән һәм Ритм командасы. Біз сізнің үшін харифләрі түшіп қалған сөздер әзірләп қойдық. Әлігі сөздерді түшіп қалған харифләріні тиешілі орнарға қойу сізнің тіп бұрышығыз. Экранға қорайбыз, хар бір дірі жауап бір бал білен бәйлені, барығызға да оңышылар шөлісті. Текшерабы сізнің жауапларына ритм командасы бірінші сөз. Дева, э. Дева сөзінде а харифы, сізнің шек ойлайсыз? Э. А харифы. Текшерабыз біргелеші, қорайбыз экранға. Жауап экранда жауаплардыр сәфәрин командалар бір әрбал сізнің харика қызғады. Сәйлен командасы сізнің бүлін дәуам етебіз үшіні. Шираттағы сөз. Үршақ, а харифы. Сізнің жауап. Сізнің үршақ деп жазылған. Қабыл етебі сізнің жауапыны, ихтибар экранға. Ұршық сөзі яшырынған еді бірі де, қарифі. Қызлар, сен сәгіз дәуім кеншін ке бір бол бұл ұшырақта сізнің яқта. Қызлар, дәуім етебіз. Түзіліш, е. Е, қарифі, сіз неше көйлейсіз Сәйлен командасын? Е, қарифі. Е, қарифі. Е, қарифі, ихтибар. Түзіліш сөзінде екінші ежікті е қарифі шып қалған жауаплар. Дүріс, әфәрин. Алға таба Айзеле, Камила һәм София. Дүртінші сөз маңғай ңы. Ңы қарифі түшіп қалған деп ойлайсыз сіз Ралина, Алина һәм Ләйсән. Ралина бар жиып тұра, яғни біз де шулай қойдығыз дерге ұмтыла шекілді. Шулай ойлайсыз сіз қарайбыз экранға. Маңғай сөзі нешеке жазылам екен. Маңғай сөзі ңы қарифі бен жазыла. Фәрин командалар дәвам етебіз ритм. Мәдениет. Я харифа. Я харифа деп ойлайсыз сіз? Біз ашылай ойлайбыз. Демек, а, ө, ү, н, я харифа қолған. Сіз я харифын сөйлейсіз барығызда, қарайбыз экранға. Мәдәният сізнің сұңғы ежегінде я харифа түшіп қалған еді. Дәуам етебіз сұңғы сөз хал еткіш сөз болырға мүмкін, ихтибарлы болығыз. Түн бойық. Н. Н харифа. Бізде де шулай. Сізде де шулай, н харифа. Сұзға ауызлар ұрқан бір ән қарфы қолған еді. Жауап берірге де бек ұңайлы сізге құрметлі командалары жауаплар дұрыс қан. Бұл үште бір-бір күзге күшілі алғышлар. Мұна шылай әлі дұры жауап беріп әлі алғышы біз бүгінгі ойынны тәмамлы біз қан. Бары біргіне сұрау қолып бара бұл үште қойсы команда жиңуші екен. Бұл жауапны сіз де сарығып кетесіз, құрметлі қатнашылар, енді ән қатыр үшін сіздің экспертімізге тапсырамыз. Біз бүгін екі командадан тұрған бик мотор ойын қорадық. Біздің бірінші команда 187-ші лицей ритм командасы еді. Хаменде екінші команда 125-ші гимназия Сәйлен командасы еді. Қызлар, сіздің барыңызға да әфәрін деп айтасы келе. Сіз бүгін қолшап қолмадығыз. Сұрауларға бик мотор деп жауап бердігіз. Берімлеріні бик мотор деп өтедігіз. Хаменде тамшышау ойынның ембақылап шынайдасы келе, нәтиже шығарып бақыт жетті. Ғымымы нәтиже 14-ке 14. Құрметті достар, нихая тамшашау интеллектуал көңіліш тапшыруның жиңушілері белгілі. Міне алар сізнің қаршығызда 6 кіші, 2 команда, Сәйлен командасы, хам шулай оқы ритм командасы. Бүгін сіз бірінші орында, бүгін сіз жиңушілер. Құтлайбыз сізні. Әр уақытағы жәбізден сізге істәрікілі бөләкілі араларыны бізге тапшырығызның пәнни консультанты Әнівәр Нұрахматолық Бұжи Ахметов жеткірі Бекзор Ахметаңа. Оннан тыш Ғалескар Камал есіміндегі Тотар Дәуіт Академия театры, Хамшула Ғабда Кариф есіміндегі Қозан Тотар Дәуіт Ештамашашы театрда сізні шоқыру билетлары білен бүләкли. Театрларға рахметлеріміз шексіз.
Братья Лусара, бүгінгі біз өз ішімізні тәмамлаймыз, хам сізнің білән келесі шырашыларға қадар деп сау болашамыз. Келесі атнада шушу, уақытта білім мейданында шырашқанға қадар. Исәнімен болығыз. Сау болығыз.